Devoto Filipina, Bakuan Rasi, Kuri celebra Jesus Cristo, Nia Paixão. Devoto Católico Filipina Bakuan Rasik hori comemora Jesus Cristo ne Paixão e a sexta-feira Santa ne. Devoto Sirene la Oentana durante horas baru nilaran hori baku Sirene Koto Clara Rasik usa si kote ne behalo husi au. Panata po to na. Irene, a minha voto cada Semana Santa a tu fortalece a minha fier ba minha Senhor no arrependimento ba minha pecado. Si sama kasalanan. Devoto Baracus Filipina realiza penitência religiosa durante a semana ida, molok celebração Festa Páscoa, hanesan forma adoração no demanda. Embalum fier katak pratica bakuan rasikne belehamos salasira hutu kura moras no seluktang. Nabi Igreja Católica la aprova castigo anrasik hanesan autopunição tamba oração no arrependimento hololos suficiente ona atu comemora Quaresma.